Sine maro. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Samo superica te džan, kozom kerela vreme, alafija. Hamd hem zahvala pripadne edinstveno amare jekhe Jaračijaske Allaheske tebareke ve teala, ole faline, olestar pomoć, olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske subhane, kova so ovozmožingja amenge akava da dive, te ova okote, te ova akate ništoske avereske, osven te del amen mogućnost panda jekh puti te pokajna amen leske tebareke ve teala, te ova ko halke oleskere tebareke ve teala, pa molinaja le tebareke ve teala, akaja halka te ovel amenge taro hajri halke, molinaja le tebareke ve teala te cidel amen tari sekoja fitna e dunjalukoskiri, molinaja le tebareke ve teala kova te upišinel amenge ko najšukar delo amaro ko mizani ko gangvaleste ki krova, Allahumme amin. Me phrala, akaja tani tema koja so tani nae te ovel amen te vakerav precizno dive koga akava dersi te ovel, na, nego agjaar koga smatrinav deka trebela te čitinav nešto, šaj ka avav akale lilea ko mesdžidi, agjaar ini pala ki jacija, pa ka dužina amen pola sat, čisto ko anav Allaheske, te ovel amen halka zikri Allahe tebareke ve teala. Pa nae da te ovel moralno nikaske te bešel, te prisustvujnel. Kas isi buti šaj te džal te završinel pe bukja hem sa adava. Ama amen pola sat ko anav Allaheske tebareke ve teala ka manga te družina amen akale lilea. Ama šaj te ovel te pogodingjol amenge redica taro divesa. Primer, sekova dive, nekobor dive, šaj ka ovel amen pauza, šaj, Allahu alem, ama ko amaro družibe, mangava te šužakera le adava družibe amaro te ovel ko anav Allaheske tebareke ve teala, najšukar družibe tano družibe kova kerela pe zikri Allahe tebareke ve teala. A hem ka koristina amen, agjaar so ka šuna nesave prašanje kova so postavingje poslanikoske alejhi salatu ve selam, pa ov odgovoringja. Soske avdive agjaar tano vreme, alo, čudno, vakti alo, koga šaj mange da. Čudno vakti alo koga o manuša avdive bavinena pe sa e fetvencar taro učenjakija. Kova učenjako, koja fetva dengja. Soske dengja adaja fetva. Hem sa adava, ama harica čitinaja primer fetve taro poslaniko alejhi salatu ve selam. Kolenge na trebela te ovel tut sumnja. Vrš osnova taro kova dokaz akava učenjako vakergja akaja fetva. Pa sar vakergja, koristingja li dokaz, na koristingja li. Amen isi amen akava lil kova so tane, ko mova se, ma dajse mangava te družina amen lea, e poslanikoskere sallallahu alejhi ve sellem fetve. Kolende nane sumnja ko odgovora. Znači, ov ako odgovoringja nešto, adava tano agjaar bizo nisavi sumnja. Ko koristina amen, ka sikljova nešto sarine, zaedno, a soske te na. O lil počminela fetvencar taro poslaniko alejhi salatu ve selam tari akida. Taro islamsko ispravno verujbe. Soj tano normalno, odova tano prednost taro sa o javera teme. Akaidska teme. Hem ka čitine, inšallah, o lil ka prodolžina komentare amendar. Ništo nane te vakera, ništo nane te objasnina. Sar bešela ko lil, adava samo ka prenesina le, ka čitina. Sine pučlo e Allaheskoro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Dali o muslimajna ka dikhen e Allahe ko sudno dive? Dali o muslimajna ka dikhen e Allahe ko sudno dive? E Allaheskoro poslaniko sallallahu alejhi ve selleme odgovoringja. Vakla, smetinela tumen li nešto, vakla, smetinela tumen li nešto te dikhen, vakerela, o kham, koga i tano čisto i nebesa bizo oblake? Smetinela tumen li te dikhen togaš o kham? A vakergja o sahabija: Na, ja Resulallah. Akala, a dali smetinela tumen nešto te dikhen i mesečina koga i rat tani čisto? Vakergje: Na, ja Resulallah. Pa togaš o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja: Agjaar ni, vakerela, isto ka dikhen e Allahe ko sudno dive. Sar so jasno dikhela pes o kham, koga nane oblake, hem sar so jasno dikhela pes i mesečina, koga nane ništo so učarela i mesečina. Agjaar ni jasno ka dikhen e Allahe tebareke ve teala. O hadisi zabeležinela le o imam Buhari, hem o imam Muslim. Znači, o muslimajna ka dikhen e Allahe tebareke ve teala ko sudno dive. Molina Allahe te ova amen jekh taro adaja skupina, Allahumme amin. Sine pučlo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem baši sudbina. Hem bašo adava savo udel isi e manušen ki sudbina. Pa dali i sudbina tani više odredimi, ili henesi sudbina o manuš pišinela la peske? Pučlja e poslaniko alejhi selam. Akava tano but bitna teme. Ja, bašo kada em kadar. Ama. Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja, adava tano već, vakerela, odredimo, hem završimo tano adale. Baši sudbina, so odnesinela pes, vakerela o poslaniko alejhi selam, adava tano više odredimo, hem završimo tano adale. A pala ko adava pučle: E pa ako tano odredimo sa, ja Resulallah, toga soske te kera dejla? Kaj tano but bitno prašanje, vallahi. Ako Allah mange odredingja primer te ovav džehennemlija ili dženetlija, pa togaš soske me te kerav dejla, ako mange više odredimo? Alo, pa o poslaniko alejhi salatu ve selam odgovoringja: Tumen keren dejla. Vakerela, sekaske ka ovel lokhardo, baši adava soske tano, vakerela, stvorimo, to jest soske o Allah više odredingja leskere dejla, ka ovel leske lokhardo asavke dejla te kerel o manuš. Pa vakerela, okova kova soj tano sretniko, kova soj tano srekno manuš, ka ovel leske lokhardo te kerel dejla e sreknikongere. Okolengere kova soj bahtale manuša. Ili dejla dženetlijengere. Ka ovel lenge lokhardo. A okova kova soj tano nesrekniko, ka ovel leske, vakerela, ka ovel leske lokhardo te kerel dejla nesreknikongere, džehennemlijengere. Znači te kerel haramija o manuš. Pa pala ko adava, vakerela, čitingja kuransko ajeti o poslaniko alejhi selam hem vakergja, vakerela, vakergja o Allah tebareke ve teala: Okova kova so udelinela hem na grešinela, o dženeti smatrinela le deka i tano čačipe, oleske, vakerela, amen ka olesnina te kerel šukar dejla. A okova kova so, vakerela, tvrdinela hem osetinela pes neovisno taro Gospodari piro, deka na zavisinela taro Allah, vakerela, hem o dženeti smatrinela le deka i tano hovavno, amen oleske, vakerela, ka olesnina o drumo dži ko pharipe. Vakerela Allah tebareke ve teala. Ki Suretul Al Imran. Vakerela Allah tebareke ve teala. So akate bitno? I sudbina tani više, vakerela o poslaniko alejhi selam, odredimi. Ama tumen dejla keren. Soske okova kova ka kerel šukar dejla, adava sikavela pes deka tano dejla lokharde leske te keren dženetlijengere dejla. A okova kova ka kerel bilačhe dejla, leske tano lokhardo te kerel adala bilačhe dejla džehennemlijengere. Allah tebareke ve teala te arakhel. O hadisi zabeležinela imam Muslim. Hem o imam Ahmed, hem vakerena deka tano sahih. Sine pučlo o poslaniko alejhi selam: Ja Resulallah, dali o Allah džanela so o manuša garavena ki peste? Pa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem odgovoringja: Oja, džanela. So i normalno. Oja, džanela, hadisi zabeležinela imam Muslim. Isto agjaar prenesinela pe deka sine pučlo o poslaniko alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, kaj arakhlola sine amaro Gospodari pred te stvorinel i nebesa hem i phuv? Pučlo sine direkt o poslaniko alejhi salatu ve selam. Hem ov sallallahu alejhi ve sellem, ko hadisi bešela, na odbingja te odgovorinel okoleske kova so pučlja le. Hem odgovoringja: Uzo ki oleste, vakerela, na sine ništo. Uza ko Allah. Upra ko Allah na sine ništo, hem teleder ko Allah na sine ništo. Vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Sine pučlo o poslaniko alejhi salatu ve selam bašo stvoribe akale svetoskoro. Pa vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, odgovoringja: O Allah postongja, hem ništo na postongja osven oleste. Znači, ov tano kova so tano prvo. Leskoro arši sine upreder ko pani. Pa vakerela, pala ko adava sa zapišingja ko Levhil Mahfuz, ko lil taro sudbine. O Allah kaj sine? Upreder ko pani sine leskoro arši, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam. Adaleske leskoro govor tano najprecizno, bizo nisavo sumnja. E poslanikoskoro ko prvo pučibe kova pučle le Akava dujto pučibe tano više razjasnimo o prvo. Koga vakergjan na sine ništo teleder leste, upreder oleste, uzi oleste, hem akana ko dujto pučibe više ki imam Buharijaskiri verzija, o poslaniko alejhi selam opišinela lenge bukvalno sar sine adava. Akala leskoro arši sine upreder ko pani, hem posle pišingja sa i sudbina ko Levhil Mahfuz. A hadisi zabeležinela le o imam Buhari. Dobro. Pučlo sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, kaj ka oven o manuša odova dive koga i phuv ka zameninel pes javere phuvjaja? Neli? Jevmel ardu gajrel ardi ve semavat. Koga vakerela o Allah tebareke ve teala, neli? Koga i phuv ka ovel smenime javere phuvjaja. Pa ov, sallallahu alejhi ve sellem, odgovoringja, vakerela ki Siratul Kubrija ka oven o manuša. Kergjem dersi, ako setinena tumen, neli? Ki javer predaja bešela, ola ka oven ki temnica teleder, vakerela angleder ko mosti. Kova mosti? O Sirat. Pa palo koda pučle le, a koj prvo ka nakhel o mosti, ja Resulallah? Pa ov vakergja, o čorole muhadžira. O čorole muhadžira ka nakhen prvo o mosti. Muhadžir, kova so kergje hidžra. Neli? O hadisi zabeležinela le imam Muslim, vakerela kaj tano sahih. Znači, koga ka smeningjol i phuv javere phuvjaja, o manuša ka oven ko Sirati. Dali ko Sirati ili ko početok taro Sirati, ama ko Sirati ka oven odote. Hem prvo ka nakhen o čorole muhadžira. Učenjakija kerena lafi, dali akava tano kontradiktorno, koga o poslaniko vakera ko Sirati, hem angleder ko Sirati, to jest ko početok, vakerela nane akava kontradiktorno, nego vakerela i temnica, koga vakerela ka ovel ki temnica, koga vakerela o poslaniko alejhi selam, vakerela o Sirati tano temno. O Sirati tano temno. Sar so vakergjem, neli, na dikhela pes o najangla, ki jak osven kaske o Allah ka del nuri, pa pe nureja te nakhel izineja taro Allah tebareke ve teala o manuš. Sine pučlo o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem bašo lafi Allaheskere koga o Allah vakergja, lesno ka položinen računi. Lesno ola ka odgovorinen. Taro Suretul Inšikak, oftoto ajeti. Pa pučle, ja Resulallah, so mangela o Allah te vakerel akale? Ola lesno ka položinen računi. Lesno ka nakhen. Pa vakerela, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, Vakerela, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, adava mislinela pes lesno ka nakhen koga ka sikaven pes lengere delja olenge. Koga ka, znači, ko mizani, koga više ka sikaven pe lengere delja, te merinen pes o delja, ola but sigate ka nakhen odova ispit. O hadisi zabeležinela le imam Muslim, hem tano sahih. Inače, ko akava ilmo te vakerav non stop, ama poveke hadisija tane sahih hem hasen. Nane daif hadisija, agjaar ni kerge o lil. Ma te vakerav non stop adava. Sine pučlo o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pazin, akala prašanje tane sa akidetska, premetinena, sa tane verujbaskere prašanje, subhanallah. Vakerela, ja Resulallah, o stanovnikija e dženneteskere ko dženneti so prvo ka han? Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja, vakerela, e kiteskere džigerice. E kiteskere džigerice. Prvo ka han o dženetlije ko dženeti. Pa pala ko adava pučle le, a pala ko adava, koja hrana ka ovel len, ja Resulallah? Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja, ka ovel lenge čhindo biko, vakerela, taro dženneti, kova so pasingja, vakerela, oleske e dženneteske ko poljane. O biko pasingja celo vreme e dženneteske ko poljane, pa ka ovel lenge čhindo. Molina Allah te kerel amen taro akala manuša, ja Rabbi. Amin. Pa pala ko adava pučle le. Vakerela, kova pibe ka pijen, ja Resulallah? Pa ov vakergja, ka pijen taro izvor kova so vikinela pe Selsebil. Vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Dali o muslimanja ka han hem ka pijen ko dženeti? Ka han. Hem ka pijen. Adaja tani suština adaleske. A so prvo ka han, so poadari ka han hem slično, uglavnom ka han hem ka pijen. Adava i tano akidetsko, imansko verujbe. Deka ka ol hrana ko dženeti hem ka hal pe hem ka pijel pe ko dženeti. Sine pučlo o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, dali dikhljan te Gospodare tu? Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja: Samo svetlo. Samo svetlo. Sar šaj te dikhav le? Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Hadisi zabeležinela le imam Muslim. Dobro. Pa vakeren učenjakija, akala o poslaniko alejhi salatu ve selam objasningja ko javer hadisi i blizina koja so sine Allahe, sar jekh lakto. Neli? Hem panda popaše da, vakerela pe ki javer predaja. Vakerela, ama ništo na vakergja taro adava deka dikhlja, vakerela, Allahe ov. Nego objasningja deka dikhlja, vakerela, svetlo, hem sine, vakerela, maškar oleste hem ko Allah zastor. Maškar leste hem ko Allah sine zastor, pa akala ki javer predaja vakerela o poslaniko alejhi selam, koga bi, vakerela, o Allah cidela o zastor kova soj maškar leste hem ko manuša, adava sigurno bitharela sine sa soj tano stvorimo. Akidetsko amen džanaja deka o poslaniko alejhi salatu ve selam sine paše Allahe sar jekh lakto, popaše ki javer predaja, dali dikhlja le, na dikhlja le. Dikhlja svetlo. Ov, sallallahu alejhi ve sellem, direktno pe moj akava vakerela o poslaniko alejhi selam, adaleske nane potreba te komentirinel. Dobro. Pučlo sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, so ka kerel amencar amaro Gospodari koga amen ka sretnina le? Koga ka arakha amen le? Znači, akava tano but i bitno ko akava manuš te khuvel ko filmi. O najšukar manuša postavinena leske prašanje. Taro manuša, o najšukar manuša. O sahabija. A lengoro razmislibe bašo Allah tano najceneto razmislibe. Lengiri sikiracija bašo Allah tani najcenimi sikiracija. Ola tano najplemeniti insanja. A dela dževap o najplemenito manuš. Alo ja, ama adava tano but bitno. Pa pučle. Vakerela, so ka kerel amencar amaro Gospodari koga ka sretnina le, ja Resulallah? Pa vakergja o poslaniko alejhi selam: Ka ikljoven angla leste. Tumare listija ka oven leske izložime. Tumare listija, kote so melekija pišingja amare šukar hem bilačhe delja. Ništo nane te ovel leske garavdo taro tumare delja kova so kergjen. Pala ko adava vakerela o Allah, pire vasteja, ka lel, vakerela, pani. Hem, vakerela, adale panija ka prskinel tumare srcija. Vakerela, hava sovli upro mo Gospodari. Ni jekhe tumendar nane te promašinel le ko prskibe. Ni jekhe tumendar nane te promašinel le ko prskibe. So odnesinela pe e muslimanenge. Lengere listija ka kerel len te oven parne. A vakerela so odnesinela pe e nevernikonge, ka khuvel len e listoncar. Vakerela. Vakerela ka khuvel len e listonca ko nak. Ko nak, učenjakija kerena lafi, ka khuvel tut neko angla koto muj. Vakerela. Agjaar so ka mukhel ko lengoro muj pečati, vakerela, taro poniženost, vakerela, hem ka oven, vakerela, sar kale fleke ko lengoro muj taro adava udar kova so ka khuvel len o Allah tebareke ve teala. Allah tebareke ve teala te arakhel amen, ja Rabbel alemin. Te kerel amen tari prvo skupina. Allahumme amin. Jerhamukallah. E, agjaar ka sretnina amen, amen e Allaheja tebareke ve teala. Pala ko adava, sine pučlo o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Sar amen ka dikha e Allahe, koga ov ka cidel o kham hem mesečina? Koga ov ka cidel o kham hem mesečina. Pa odgovoringja o poslaniko alejhi selam: Sar so dikhena o kham koga ikljola, iako vakerela maškar leste hem, vakerela, iako maškar leste isi planine, znači, neli, planine kova so sprečinena le, vakerela, tumen pale dikhena le koga ikljola o kham, vakerela o poslaniko alejhi selam. Pala ko adava, palem sine pučlo o poslaniko alejhi selam. Sar ka ova nagradime ili solea ka ova nagradime, ja Resulallah, baši amare šukar ili amare bilačhe dejla? Pa o poslaniko alejhi selam vakergja: O šukar delo ka ovel desetostruko nagradimo. Sar so učingjem. A o bilačho delo ka ovel shodno taro grevo kova so kergja o manuš. Ili ka ovel leske oprostimo. Znači, ili ka ovel le gjunahi, ili o gjunahi ka ovel leske oprostimo. Alo. Pa pučle le o sahabija: A so prvo ka dikha ko dženeti, ja Resulallah? Ko dženeti so prvo ka dikha? Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja, ki aver predaja isi, pučle savo pani prvo ka dikha. A ki jekh predaja isi, so ka dikha prvo. Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Reke taro čisto med hem taro vino. Znači, reke taro med hem taro vino. Kolendar na dukhala, vakerela, o šero. Akala reke taro thud, kova soj tano neopišljivo ukus, vakerela. Hem vakerela pajna. Znači, reke taro pajna. Znači, ka dikha reke taro med, taro vino, taro thud, hem taro pajna reke. Voće ili ovoše, vakerela, kova so hava sovli upra mo Gospodare, vakerela, tumenge iako nešto šaj ka ovel poznato taro odova ovoše, vakerela, ama adava sigurno ka ovel pošukar taro adava soj tumenge poznato. Nae te ovel len sličnostija. Primer, ka dikhe, primer akana. Dikhaja phabaja, pa phabaja kaja, na, nane isto adava. Alva? Hem vakerela ka dikhen čista džuvlja. Hurije. Pa pučle: Soske, ja Resulallah, dari gada te oven amen džuvlja? Pučle o sahabija. To jest, zar dari gada ka oven amen džuvlja? Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja: O šukar džuvlja ka oven e šukare muršenge. Vakerela: Ka uživinen jekh uza ko jekh. Sar so uživinena ko akava sveto. Samo dariga nane te keren buti. Ka uživinen tumare džuvlenca, adari kova so Allah ka del len tumenge, samo dariga nane te mučinen tumen životoske, ahi primer. Alo be? Sine pučlo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, ko kova način hulela tuke objava? Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Ponekogaš avela mange sar but jako zvono. Vakerela. Hem adava tano mange, vakerela, o najpharo način tari objava. Vakerela. A koga prekininela te zvoninel, me, vakerela, ko potpolnost ka pamtinav sine adava so o Džibril ka dostavinel mange. Ponekogaš, vakerela, o meleko sikavela pes mange ko manušikano oblik. Vakerela o poslaniko alejhi selam. Hadis tano mutefekun alejhi. Či objasningja ko akava o poslaniko alejhi selam duj načina. Zvonea, hem ajbe melekoskoro ko manušikano oblik. Pučlo sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, šunen akava. Akava, ja Resulallah, soske ponekogaš o maksumi ličinela ko dad, a ponekogaš upra ki daj? Pučlo sahabi. Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja. Vakerela, ako e muršeskiri sperma pretekninel e džuvljakiri sperma, togaš, vakerela, o tikno ka ličinel slično sar o murš. A ako, vakerela, e džuvljakiri sperma pretekninel e muršeskiri, togaš, vakerela, ka ličinel sar džuvli. O hadisi zabeležimo imam Buhari, imam Muslim. Hem učenjakija te dikhe so kerena lafi, subhanallah, baš akava. Subhanallah. O imam Muslim prenesinela deka vakerel o poslaniko alejhi salatu ve selam. Vakerela, ako e mušeskiri sperma, vakerela, prevagningja, vakerela, e džuvljakiri, vakerela, e Allaheskiri izine o Allah ka del o maksumi te ovel murš. Vakerela. Murš. Na te ličinel samo. Nego te ovel murš. Soske šaj džuvli te ličinel upra ko po dad. Halo, e? Ama dikh akana, ako prevagningja, ko javer predaja akana vakerel o poslaniko, ako prevagningi sperma e muršeskiri upre ki džuvli, o Allah ka del izini te ovel o čhavo murš. Halo, e? A ako e džuvljakiri sperma prevagningja e muršeskiri, togaš e Allaheskiri izinea, inšallah, i čhaj ka ovel o maksumi čhaj. Halo, e? Nekoj taro učenjakija vakerela deka akava ne mora te značinel agjaar. Deka ne mora te dajandinel pe ko akava, deka akava 100% agjaar. Soske amen džanaja deka o Allah te bareke ve teala dela kaske mangela murš, kaske mangela čhaj, hem sa tano adava. Hem ne mora te značinel, primer, ako te vakera akana lokhili, primer, nekaskiri hanuma, hem bijangja murš, ov te mislinel, a, prevagningjum. Ne mora adava, nane agjaar, nane pravilo adava te misline deka adava tano agjaar. Primer. Halo, e? Dobro. Isi amen, panda? Panda. Pučlo sine Allaheskoro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Aha. Sine pučlo poslaniko alejhi salatu ve selam, bašo kuransko ajeti koga Allah te bareke ve teala vakerela ki Suretul Nedžm, 13-to ajeti, vakerela, ov dujto puti dikhlja le, vakerela, ov po dujto puti dikhlja le. Pa pučlo sahabija, ja Resulallah, so značinela akava ajeti? Ov po dujto puti dikhlja le, pa o poslaniko alejhi selam vakergja, vakerela, adava sine o Džibril alejhi selam. Le vakerela, duj puti dikhlum le, ko liko, koleste soj tano čačipaske leskoro liko. Ke melekoskoro liko, amen vakergjem, neli, duj puti deka dikhlja le ko asavko liko, o poslaniko alejhi salatu ve selam. Sine pučlo poslaniko alejhi salatu ve selam taro ashabija, bašo kuransko ajeti tari Suretul Zumer, 30-to hem 31-to ajeti. O sahabija pučle, vakerela, ja Resulallah, so značinela o ajeti, koga o Allah te bareke ve teala vakerela, tu čačipaske, vakerela, ka mere, ka preseline. A ola da, vakerela, isto ka preselinen, vakerela. Hem poslem ko sudno dive angla tumaro gospodari, vakerela, jekhe javerea ka prepirinen tumen. Ka prepirinen tumen, adava romane sar nesoglasica ka ovel len. Agjaar? A te vakerela ka košen tumen, amende ka košen tano javer nešto značinela. Halo? E, nesoglasica ka ovel. Pa pučle o sahabija, soja akavaja? Vakerela, ja Resulallah, so značinela akava kuransko ajeti? Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja, pa o sahabija pučle, vakerela, ja Resulallah, zarim, vakerela, o Allah ka kerel, vakerela, o manuša pale maškar peste te na složinen pe, čak, vakerela, iako ka ovel len lengere gunahi odori, primer, o manuš sekoj pe gunaheske grani, neli, ka sikirinel pe, palem nekase ka mangela dariga te prepirinel pe, iako isi len gunahi, ka trebel te odgovorinen angla ko Allah, dževapi te den, te dikhen so ka ovel, zaradi adava da vreme akana ka ovel len. Jekh jekhe primer te kova. Pa o poslaniko alejhi selam vakergja, oja, vakerela, ka keren agjaar ini sa dži kote sekoj olendar na lela po pravo. Ka keren agjaar ini sa dži kote, vakerela, sekoj olendar na lena po pravo. A o Zubeir, radijallahu anhu, vakergja, koga šungja akava, vakergja o Zubeir, radijallahu anhu, vakerela, hava sovli upra ko Allahi, vakerela, vallahi, čačipaske akava ka ovel but pharo. Čačipaske akava ka ovel but pharo. Džanena adava koga o poslaniko alejhi selam objasninela, džanena li koj najčorolo manuš. Pa objasninela, neli, koj najčorolo. Okova so te khol ko dženeti ka trebel, pa manuša ki krum mange akava kergja, mange akava kergja. Hala. Ki adaja smisla kerela pes o prašanje. Maj panda akava. Sine pučlo poslaniko alejhi salatu ve selam, Ja Resulallah, sar o nevernikija ka oven uštime, ako oven danime ko pumare muja? Setinena tumen kova kergjem lafi deka nekoj kova ka ušten taro kaburja ka phiren ko pe muja? Taro nevernikija, pa pučle o sahabija, kova stvarno čudno, neli ahi? Hem pučle, ja Resulallah, sar adava agjaar? Ola ka oven ko pe muja ka phiren, pa vakergja o poslaniko alejhi selam. Vakerela, zar tano čudno o način so Allah dozvolingja leske ko dunjaluko te phirel ko pre? Vakerela. Pa vakerela, adaleske nane ništo čudno Allah ko sudno dive te kerel le te phirel hem ko muj. Alo. Zar tano čudno te phirel ko pre, Allah dozvolingja leske ko dunjaluko, pa akana ko sudno dive soj čudno te phirel ko muj. E, akana kova mangum te vakerem, elhamdulillah, setingjum, akava akana ka čitingjum. Džanen, na primer, amende postojno, na primer, sar be, ajne, sar akava, sar logičko nane. Primer. Abe, dikh akana o poslaniko sam kozom ednostavno odgovoringja ahi. Kergja le o Allah ko dunjaluko ko pre te phirel. E soj pharo akana Allah te kerel te phirel ko muj? Gotovo, odgovoringja lenge. Hem o sahabija po adariga na gele ahi. Ama oja be, ja Resulallah, ma save dokaze adava, primer, akana, sar akana, hal. Ola na pletkinena sine i situacija. O Allah tano kaderi adava te kerel ahi. Alo, hem čim tano kaderi o Allah te kerel so. Sar ka vakerel o Allah, sar ka vakerel o poslaniko sam deka vakergja o Allah hem ka opišinel, amen slepo adava agjaar verunaja ahi. Osven len, nikas javere slepo na verunaja. Ama dikhea okova učenjako so vakergja sine, koga bešla sine, vakergja sine deka adava našti agjaar te ovel. Kole dokazeja tano adava? Učenjako šaj te vakerel so mangela, ako nane dokaz, ništo tano adava. Kova tano nakratko agjaar ni baši nesave pučibe kova soj tane akidetska, akana prodolžinela li po adari, akidetska isto prašanja, ama inšallah javer puti koga Allah te bareke ve teala ka da amen izini te družina amen ko anav e Allaheske te bareke ve teala. Vallahi, najšukar družba tani zikrija družba. Pošuži družba na postojnela taro adava. Pa makar ekva sati, ama ekva sati te ovel zikrija tano but, but baro koris otkolku te bešel pe 5 satija dunjalukoja, ništo taro adava. Ništo taro adava. Molina Allah te bareke ve teala, ja Allah, ker amen taro manuša kova so tu opušingjan len deka ka bešen ki ti halka hem ka roden te ciden len taro džehennem. Pa amen rodaja. Ker amen taro insanja kova so tu opišingjan amen deka ka vakera, ja Allah, amen mangaja dženeti, ker amen taro adala. Pa o Allah ka pučel e melekun, akala mangena so, akala dženeti, akala dikhle li le? Akala na, ja Allah, na dikhle le. Akala koga bi dikhena le, akala panda poveke adava ka mangen. Pa rodena Allah te ciden len taro džehenemi, Allah najbolje džanela, ma te pučel e melekun. Pa akala, pa dikhle le o džehenemi, akala na, Allah, na dikhle. Akala te dikhen sine, panda poveke ka roden sine, vakerela, te ciden len. E pa akala oven svedokia deka adava so rodingje, me adava dengjum le. Pa molina Allah te bareke ve teala te kerel amen taro akala insanja. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdike, ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Džezakumullahu hajren. Allah te del tumen sekova hajr.